Sikhumbula izenzo zakho sizishumayele Jesu sikhumbula moya
uphinde wehle kwelilethu ixesha. Eyamini owehla ngayo ayiphindwa apha kuthi, so that you will experience the power, the glory of the latter house, the glory of the latter house. May we experience that glory. Sikhazunyuliswe moya oyingcwele, sikhazunyuliswe senziwe kumila kumbi. Sidinga wena. Hallelujah. Sidinga wena. Hallelujah. Sidinga wena. Uma bekugwindwa besidinga kwesi sikhathi kuwe. Uma kunento sidinga kwexesha wena. We need you more than ever. Siyakudinga kunayizolo, siyakudinga kunaqala, siyakudinga kunaqala. Isikhathi esikiso isikhathi esikiso isikhathi esikiso sidinga wena. We cannot walk alone. Egama likaJesu asikwazi uhamba sodwa kweli sikhathi. Egama likaJesu Paisian Paitai Pais Iraka Paswata Hallelujah. Hallelujah. Siyadinga mayingcwele. We need you more than ever. Siyakudinga. Kunesikhathi lapho mayingcwele emhlabeni wake wadingeka yilesi. Ixesha mayingcwele wake wadingeka ngalo kumhlaba leli. We need you. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Wonderful Jesus. Oh.
Abathandwa uhlalelwe ekhaya sebekuphekile mntwana sebekuphekile abasekhaya abasekhaya abalaphaya wena usathandwa mntwana uhlalelwe ekhaya uhlalelwe ekhaya sebekuphekile Vele manje ngicela lo mhlabelelo. Amen. Wasekhazini. Ayibonga inkosi. Athi mntafulane uzucula la ngoma. Uthi sebekubhekile abalapha ya. Uthi xa ndihlabelela uthi yazi fulani xa ucula la ngoma ndihlezi ndibona umuntu ongasindiswanga. Amen. Uthi ubuka wayihlabelela nje lamhlabelelo. Mama Velma ndive fulani xa uyicula ndive kube khona umuntu ozoma apha phambi kwami ongaziniswanga sengathi ndiyamkhwaza ndithi sebekubhekile abasekhaya. Amen. Yo la wakhona uyazikelela uthi xa uyicula iba ngathi ndive ndibona umuntu okhawulezileyo mani. Ayibonga inkosi sibuliso tata. Sebekubhekile abasekhaya silindiwe ekhaya ezulwini bathandekayo. Amen. Hallelujah. Ayibonga Nkosi. Amen.
Siyabulela kakhulu bathandi ngasibuliso tata mama usisi nobhuti egameni likaYesu. Amen. Hallelujah. Ayibonge Inkosi senjini izandla zethu. Ngegama lenkosi. Amen. Hallelujah. Sizawuqhubeka ke bathandekayo sizulibazisa sizawuzama ubaleka. Sisamnandile kodwa enkonzweni. Abasamnandile sesifundo sokubuya kaYesu benje izandla zabo. Osamnandelweyo nje uthi hayi kakuqhutye kawenje izandla zakho. Yes, ngapha bakhona bathi masiqhube. Hayi singangena singavangela sinangxaki sina namhlanje siqhusha umlilo. Utake inhlanzi sigoduke. Amen. Ayibonge Nkosi bathandekayo senifuna nje ugqiba. Ayibonge Nkosi inhlala ukhawulezisa samba sibe kusondele ekugqibeni. Amen. Kwenzela into basizwele into sesiyiqalile siyigqibe bathandekayo. Sibulisa pha ku TikTok. Khona basibukeleyo phayana they are over 100. Sibabethele izandla nabathandeka igama lika Jesu. Amen. Hallelujah. Siyabulela kakhulu nsinsiwe bathandeka ngxolo izono ngokwaFulani ifani izono zami zixolelwe. Ayibonge Inkosi. Amen. Izolo ke siphele ndawoni kane nesiphele. Amen. Hallelujah. Awenje izandla zakho. Yes, izolo siphele phi kanene. Amen. Siphele ndawana izolo. Ku 666. Amen. Amatshwina siye sawachila kanene izolo amatshwina ndithi. Amen. Oh, kucela itoliki. Ncedani baniyakwazi bathandekayo sikhawulezise. Amen. The book of Revelation chapter number sorry ukhona onga comfortable esiXhoseni. Anje isandla sakhe umuntu ongasive isiXhosa. Ukhona usisi lo owakezanga. Akekho namhlanje. Oh, okay. Uright iphuthe esiXhoseni? Oh, okay. Amen. Sixole ke sixubile lapha endlini egameni lika Jesu. Incwadi yezithilelo masifese ingqale ngqo kwizithilelo egameni lika Jesu chapter number 6. Sizawufunda sizawukhawuleza namhlanje bathandekayo sizozama ukwenza summary yencwadi yezithilelo sikhawulezise nje summarize bathandekayo sigqibe i-topic yethu ebese siqalile ngomso. Ndifuna nje ubetha yonke sigqibe Sunday asathethi ngayo egameni lika Jesu. Amen. Amen. Ukhona senje izandla zethu egameni lika Jesu. So ke masiboneni ke lencwadi yezithilelo chapter number 6 izolo sithethe ngamatshwina. Salivula ke itshwina lokuqala satsho into ba uAntichrist uzawuphuma olwandle siyakhumbula ndithi bathandekayo. Amen. So aphume ke abe serise ephakama uAntichrist igama lenkosi Jesu malibongwe. Athathe indawo kaYesu emhlabeni. Abe inkosi uAntichrist azenze mangathi abe inkosi azenze inkosi yomhlaba. Nikhona bathandekayo. Afike ahlale in the throne of Christ awuhlala eJerusalem. Athi uAntichrist ndim uYesu. Lo Yesu amaJuda alinde uMesiya, alinde abantu amaJuda alinde uMesiya ozowahlangula. Amen. Awanike inkululeko. So uAntichrist will come to Jerusalem. Afike ayothi ndim uMesiya. So ke ilizwe lonke ke liya kumbelieve. Samxela ke izolo indlela azoza ngayo ba uyakuza uAntichrist ngento ekuthiwa xa sibizwa yi-false peace. Yoza ekhwele ihash elimhlophe. Amen. Ukhona. Amen. Hallelujah. So akhwele ihash elimhlophe aze to deceive abantu abazobe umile umhlaba after i-rapture. Now ke iBhayibhile iyacebisa ke uYesu athi after i-rapture lowo ufundayo makaqiqe. Xa nithe nalibona
isikizi lesiphanziso lime endaweni engcwele, ofundayo makaqaphele. So ke ngicela sifunde ke incwadi yeThilo chapter number 6, sizothandaza ngayo. Ngizakwenza isummary ekhawulezileyo. Yes. Chapter 6 verse. Yes. Dalibona ke ixhwane. So after i-rapture, uJohn ubona ezulwini, ebona umuntu ophethe amatshwina. So lamatshwina uphethe incwadi. Le ncwadi yayinamaqhosha ayi-7. So lamakhosa ayi-7 igama lawo kuthiwa zii-seals okanye ngamatshwina. So itshwina ngalinye elivulwayo apha kukhona isiganeko esehla phezu komhlaba. So after rapture, ndoqala uJona athi ndiyayibona, uthi ndibona ezulwini kuphikiswana, kubuzwa intoba ngubani umntu angawavula la matshwina. Kwakhangelwa ezulwini akafunyanwa, kwakhangelwa emhlabeni akafunyanwa. So waba mnye umntu okwaziyo none-access yokuvula la matshwina. Yaba nguYesu yedwa. So ke izolo silivula itshwina lokuqala, sambonisa uba ngu-Antichrist oza kuza egibele ihashe elimhlophe. Le mic yami ngathi phansi kakhulu, andiyazi xa. Funda ke mama. Yes, ngathi right ngoku. Dalibona ke ixhwane likhakha uphawu Khakha uphawu, okay. lwalo macandelo asixhenxe. Ngokunjalo ndasiva esinye sezilwanyana Yes. ezine sithetha ngelizwi elizongomayo. Ukwenza nje short izinto, mawuvele ufunde uverse number 3. Ndivele umfunde nje uverse number 3 yedwa, ndivele ndithethe nje. Ndizawuba ndikowuta amavesi. Verse 3. Yes. Lithe ixhwane lakukhakha uphawu lwesibini. Now ke emveni koba kutshilwe itshwina lokuqala, itshwina lokuqala sithe it's a rise of Antichrist. So xa kuqhathwa itshwina lesibini, iBhayibhile ithi kuya kwavulwa nelesibini. Now ndifuna siyibone, ndifuna nijonge. Kwaqhathwa lesibini. Xa kuqhathwa itshwina ngalinye eliqhathwayo, kukhona into eza kwenzeka phezu komhlaba. Understand le nto bayithetha. So xa kuqhathwa lesibini, funde mama. Ufake izandla zakho. Lithe ixhwane lakukhakha uphawu lwesibini. Yes. Ndeva isilwanyana sesibini sisithi. Yes. Yizapha. Izapha. Kwathi gqi elinye ihashe. Kwathi gqi elinye ihashe. Libomvu Kwathi ngebala. gqi elokuqala ihashe ibilihashe elimhlophe. Then kwabe sekusithi gqi ihashe libomvu. Ihashe libomvu limele ured, umele igazi. So itshwina lesibini xa uJohn livulwa, uthi ndabona itshwina lesibini ihashe libomvu elimele igazi. So uAntichrist uzawuthi eme eJerusalema, ilizwe lonke limbuka. Kufika abantu bezobuka lo mntu uphakanyisiweyo. Xa befika kuye, amaJuda anazo impawu ezithile azaziyo ngoKristu amanyana. So azothi xa efika phaa eJerusalema, xa kuvulwa eli tshwina lesibini, afika amqaphela uba ayinguye uJesu lo.
So xa kuvula ityuna lesi azokhwaza athi ayinguye. Then xa kukhwazwa kuthiwa inguye, amaJuda aneempawu azaziyo ngokwe-prophetical anazi izinto azozibona kuKristu amanyana. So uzawuthi Christ esaziphakamise eJerusalema ambona uba ayinguye, then immediately ambona uba inguye, loo nto ibiza war. So eli tyuna lesibini yiwar ezobakho phezu komhlaba. That is why eli tyuna lesibini li-red, ngoba red means for iwar ezobikho phezu komhlaba. So kukhona the world war ezayo after rapture eprofethiwe kule ncwadi yesitshilelo. Eli tyuna lesibini liprofetha iwar, uzofika uyifunde endlini. It's a war, world war eza kwenzeka phezu komhlaba after amaJuda emqaphela bayengoKristu. Then u-Antichrist amanye amazwe azobe ngakuye, then amanye amazwe against u-Antichrist. Nikhona bathandeka? So loo nto leyo automatically ibiza imfazwe. Wabuzwa ke John, ubona ntoni? Wathi uJohn number 3, ndibona ityuna lesithathu livulwa. Kwabuzwa John, kweli tyuna lesithathu ubonani? Uthi kweli tyuna lesithathu ndibona ihashe elimnyama. Eli hashe elimnyama John limele ntoni? Eli hashe elimnyama limele indlala. Ngoba after kukhona into ethaka kubizwa yi-world war emhlabeni, kuba khona indlala because oShoprite nebhanki zizawubhombisha. So after rapture kuvula lamatyuna. Tyuna lesithathu yindlala ezawubakho phezu komhlaba. Bantu bazawubhubha bebulawa indlala kuleli period eli tyuna lesithathu. Ladlule lesithathu wabuza uJohane, John, what do you see? Kuvulwani kwelesine? Wathi uJohn, I see a pale horse. Ihashe ligreyish. Kwali ihashe ligreyish limele izifo ezinganyangekiyo. So if you understand, le experience le iza kwehlela abantu abashiyeke kwi-rapture. So a pale horse imele izifo ezinganyangekiyo ezizawudla umhlaba ngexesha le-tribulation. Okay, walila uJohn. Wabuza John, what do you see? Wathi uJohn, ndiyaphinda ndiyabona esifini kuvulwa ityuna le-5. Uthi ityuna le-5 uJohn, I saw iMatthias ezulwini. Kweli gama kuthiwa ziMatthias. Ntoni iMatthias? iMatthias ngabantu abafe kabuhlungu ngongcwelerhwa. Umuntu ofe ngongcwelerhwa ngenxa yegospel kuthiwa xa ebizwa yiMatthias. Nyandiva bathandeka?
uIsaya xa esifa wasahwa phakathi. So uIsaya ufola Andy Mathaya. uStefano xa esifa wabethwa ngamatye ngenxa yevangeli. So ufola under iMatthias. So iBhayibhile xa uvela itshina lesihlanu uJohn ubona ke ngokwezulwini under isibingelelo. Ubona iMatthias ikhala. Ubona oJohn bekhala. Abantu abafa ngokungcwelerhwa. Abantu ababulawa bebulawa bebethelwe emnqamlezweni ngenxa yegospel. Uthi uJohn ndababona under isibingelelo bekhala inyembezi. Babesithini John? Babekhala besithi mnini mandla wonke kodwa kubenini ungalibuyisela igazi lethu kwabe phezu komhlaba. So bazobe bekhalela irevenge yegazi labo. Kwitshina le-5 then bathi xa bekhala bathuthuzelwe pha. Kodwa sanulila John, sanukhala Paul. Kusekhona abasesemhlabeni abazawufa njengani, lindani bona. Linda. Andiphindi. Kwitshina le-5 uJohn ubona ezulwini, because ezulwini abantu abafe ngongcwelerhwa abakuthiwa ziMathaya asiwuhlala nabo. Banendawo yabo special. Special place pha ezulwini. So kule ndawo yabo iyodwa bahleli kuyo. Bathi xa bekhala bafuna irevenge yegazi labo. Kuzawuthiwa thulani kwitshina lesihlanu. Kuthiwa lindani abasephezu komhlaba. Balindeni, kusekho abazawufa njengani. Ngayimagama kula tribulation yehlela abashiyeke kwirapture. Kusekho abashiyeke kwirapture abazongcwelerhwa kanjengani. Verse number 10 lo wezithilelo chapter 6. Sithe culo chapter 6 sincama. Nikhona? Kuthiwa lindani bona. Nabayeza bazonjoina. Khanime kancinci. Bakhala ndithi thwaka imani salibuyisa igazi leni. Khake siqale silinde. Kusekho abazali labapha emhlabeni. Ingathi man xa befaka oluphawu ingathi banganyamezela bade basekufeni. So kodwa imani man kusekho abapha. Ndifuna xa befaka oluphawu, xa beqhawula indlebe asika umlenze ingathi banganyamezela banganiphiki ndinguYesu. Alindeni. Xa ezawukhutshwa imehlo eli-1 ndihambe nje aba bamkhupha imehlo eli-1 botshaya izoli babuze busatsho uYesu inkosi. Ingathi man khani balindeni bayeze khani balinde. Uba sizawuthi sithatha umntwana wakhe simrape phambi kwakhe siphinda siba siyombuza uba usatsho uYesu inkosi. Ingathi basekhona abantu abapha emhlabeni abazingazuvuma. They will not bow to the system ka-Antichrist. Khani men kasijonge ibithini into yabo. Seal number 5. Amen. Okay, must move. Abuza John, what do you see? Ubona ntoni after seal number 5? Kwaphinde kwavulwa nelinye itshwina le-6. Uthi uJohn ke ngoku thabe sendibona kweli tshwina le-6 emhlabeni kusenzeka i-earthquake. Prophetical uYesu uziprofethile ezi zinto kwincwadi kaMatthew 24. Nyikumo lomhlaba ade athi uYesu ngaloo mihla abazobesele kwirapture abazobe mithi ngaloo maxesha. Because umama ongazulithatha uphawu uzawuzala umntwana aphinde ambukule. Ngiyayibona le nto? abazobe mithi
ngoba uzawuzala umntwana umbukule. Yala nto kuthiwa izale umntwana ogqiba umbukula means uzale into waphinda wapheka kwayona wayitya. Because without the mark of the beast, awuthengisi, awuphangela uphangeliswa. Amen. So ke iTyhuna le-6 ndifuna ku-Tranpex sizovala. iTyhuna le-6 ithi iBhayibhile kuzawube kweli Tyhuna le-6 into ezakwenzeka phezu komhlaba kuzoba khona earthquake number 1. Number 2 kwiTyhuna le-6. kwiTyhuna le-6 into ezakwenzeka kwiTyhuna le-6 number 2. Number 2 ilanga lizawucuthelwa ilight. Izakwenzeka phezu komhlaba after rapture. Ilanga licuthelwe ilight. 2 nenyanga icuthelwe ilight. 3 kukhona i-great star. Istar isipha phezulu esawusuka phezulwini sizowa phezu komhlaba. Ithi iBhayibhile xa uyifunda kule ncwadi yesitshelo chapter number 6 ithi abantu oshima iziyabo babalekele ezintabeni. Andithethi nzoma. Abantu awushima iziyabo awuyazi intaba indawo yohlala. There will be a distraction umhlaba wonke after rapture. Ingako the best advice I can give umzalwane ungashiyeki uyesu xa ebuya. Qiniseka bambisisa lokhu nako. Bazalwane ezi zinto uyazi iBhayibhile bendingcola nofako apha emini ndiyefako. Yazi iBhayibhile kwincwadi yesithilelo ithethe kakhulu about abantu bazawushiyeka more than abazawuhamba. Ibingathi biyazi babanintsi abazawushiyeka. Ayibonga Nkosi. So ke masibuye sifuna sivale. iTyhuna le-7 iBhayibhile ithi ke kuzawurelease worship ezulwini. Kube sekubizwa andithi ibandla lisezulwini. So iTyhuna le-7 kuzobe kuwongwa amaqhawe ekhaya. Kube sekubizwa ke ngoku iTyhuna kube sekubizwa ingilosi eziyi-7 eziphethe amaxilongo ayi-7. Indiva kakuhle bathandi ka? Zibuye ezingilosi ziphethe amaxilongo amangaphi ezingilosi? Andiva class ziphethe amaxilongo amangaphi? Zingaphi zona? Ziyi-7. So kwiTyhuna le-7 kuzawubizwa ezingilosi ziphethe amatyhuna amangaphi? Ayi-7. Zibizwa kwiTyhuna le-7 ziphethe amaxilongo ayi-7. Zifika ezingilosi, ingilosi nganye xa ivuthela ixilongo phezu komhlaba kukho into eza kwehlela umhlaba. Le ndithetha ngayo mind you yi-3.5 years le yokuqala. Kusekwi-3.5 years yesibini ngoba le tribulation iza kwenzeka for 7 years. So yohlulwe kabini. Kukhona i-3.5 years kube khona another 3.5 years. So le nto ndithetha ngayo ngoku yinto eza kwenzeka kwi-first 3.5, not kwi-great tribulation. So namaxilongo azawuvuthelwa kule 3 yokuqala iminyaka. Izingilosi yokuqala ithi pop phezu komhlaba ixilongo. Xa ilivuthela emhlabeni for the first time, umhlaba wonke zangenzeka le nto zayithetha. Emhlabeni kuzawunetha imvula exubele engathi ligazi. Chapter 9 sesifika chapter 9 so chapter 8 and chapter 9 kwesithilelo ngoku. Kuzawunetha imvula that is mixed with blood. Mamela imvula izawuxelwa le mvula uba sukuya ebantwini. Le mvula izunethela abantu. Izawuya only le mvula engceni nasemithini.
niva kahle bathandeka, ifike inethe le mvula ingumlilo oxube negazi mix nje into engayaziyo nami. Izawufika le mvula inethe only kwingca napha emithini. Sihamba sonke. Now, xa isenza lonto, abantu bazosokola lanto okuthiwa yi-oxygen. So, izawuba lula into yobake ngelo xesha sisikayise ndifika apha kuwe ndizokuvuthela emlonyeni ndiphinde ndidonse apha kuwe i-oxygen. Ndiyayiva le? If yam oxygen ndoba ininzi zawukwazi uba ndiyophokozela umama ugula. Abele caweni. So, siyaphokozelana. Lanto okuthiwa yi-oxygen. Hali mos imitha ayikho ekwazi usincedisa. Amen enkonzweni. Sihamba sonke abathenga. So, zonke ezi zinto zizehlo za-after rapture. Kuzoba ngekho nceba, lungekho ubabalo, ingekho ifavor, singekho isandla sikaThixo, abantu will struggle. uYesu Matthew 24 uthi le ntshutshiso yintshutshiso engazange yabakho, engasoze iphinde ibe khona, engasayi kuphinda ibe khona phakade. Zange yabakhona phakade. Kungcono iSodom eyatshiswa ngomlilo nge-one day yaphela kunalento iza kwehlela umhlaba. Ingcono imini kaNowa ewave abantu bafa ngemini eyi-1 ngomgwebo wemini eyi-1 kunalento iza kwehlela umhlaba. Thina sabukela uJohn ndabona ixilongo, ndabona ingilosi yesibini phethe ixilongo lesibini. Ixilongo lesibini uthi uJohn, I saw kwalixilongo lesibini ndabona i-mountain fire, intaba yomlilo. Kuthiwa le ntaba yomlilo uthi uJohn zange iwele phezu komhlaba, uthi yawela kwi-third quarter yolwandle. Olo lwandle. So xa ifika pha ilwandle kwadistroyeka inqanawe pha. 2 ifish, inhlanzi zabhubha. Uthi ndabe sendibona ixilongo lesithathu. Kwelixilongo lesithathu ndabona livuthelwa. Uthi ndabona a great star. Istar esikhulu esiyabe sike sawa ematshineni. Uthi ezi star sikhulu uthi sizawuyalelwa nguThixo uba masiwele only kwimifula, siwele nasemithonjeni. Igama lesi star kuthiwa ngubitterness, bekrakayo. So ngaloo mihla amanzi, taste yamanzi izawutshintsha, abantu basela amanzi akrakayo. Nikhona nindivala kule bathandeka. So siyazibona zonke into ndizishumayelayo uba zikhona, sizakwenzeka. Ndifuna ukutsho kuvuthelo le-4. Xa kuvuthelwa itywina lesine or ixilongo lesine, ndifuna ukutsho uthi uJohn, I saw inyanga nelanga ngelo xesha zizawujikwa zireduce light, kuphindwa le nto ibiphindwe kumatywina. But this time around le yenzeka umahluko nale, it will take time. Izoba impilo yexesha le xa kuvuthelwa ixilongo lesine. Mamelani ke, sizawuthandaza, zaniyeka. Uthi uJohn xa kuzawuvuthelwa le-5 ixilongo,
uthi ndabona ingilosi iphephezela phezu komhlaba isithi yo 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 yo. uJohn ndabona ingilosi xa uzawuvuthela le5 nikhona xa uzawuvuthela ixilongo le5 uthi uJohn I saw an angel iphaphazela phezu komhlaba ithi yo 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 yo. umhlolo zakwe kayifunde mama ukhona into ofundayo ndisawuyeka bathandekayo. Chapter number 7, chapter number 8. Yeah, chapter number 8 verse 13. And tell me ndiyabaxa. Yeah. Ndabona. Devil unyukhozi. Yes. Ngezwe elikhulu. Yeah. Abo bazobe beme phezu komhlaba ngelo xesha. Yeah. Abazobe sisemhlabeni. Yeah, lizobe livuthela kuba kuza kusheksheke ngapha amaxilongo ngoku ayi amathathu. Kukho ele5, 6 and 7. So livuthelela la maxilongo ba inzima into eza kula maxilongo. Yeah, wo. Terra. Hayi ke bese kunikwe le5 phaka uvuthele. Xa livuthela ixilongo ele5 iBhayibhile ithi kukhona indawo kukhona ijele phansi komhlaba ekuthiwa xa ibizwa yi-bottomless pit. Ngumgodi ongenasiphelo. I-bottomless pit intoni bathandekayo? Yijele. Sawufunda ngayo ngomso kakhulu. Le jele uSathana during i-Millennium Kingdom uSathana uzophoswa kula jele. Kuthiwa kayibizwa ngu-bottomless pit, ngumngxunyo ongenasiphelo. La jele igama layo ngumngxunyo ongena. Xa kuthiwa sisiguys uphoswe ku-bottomless pit, it means if uphoswe pha kungaphela 100 years awude ufike ezantsi awunasiphelo ngumngxunya qha. Oko uzenje nje awude ufike pha ezantsi. So elixilongo le5 xa likhala pha lawukhala pha kulaa ndawo kuthiwa i-bottomless pit. Xa likhala kuzawuphuma iinkumbi pha ezizawuphuma zisemhlabeni. Igrogro zifika emhlabeni kuzawuthiwa pha emhlabeni masingatyinga maziye ebantwini. I-locusts. Ngafunda chapter 9 verse number 3. Inkumbi. Yes. Yeke. Kwathiwa kuzo zingawuthinti ingca. Hamba. Zathatshi kwanto elihlaza. Yep. Ziye ebantwini ha. Yes. Sitya abantu ha abazobe beme phezu komhlaba. Then iBhayibhile ithi ku verse number 6 ngaloo mihla abantu bowukhangela ukufa bangakufumani. Ziza kudla ezagrogro ungafi. Ngaloo mihla abantu bazokufuna ukufa. Ngafuna verse 6.
Yes. Abantu bazofuna ukufa. Uyawuzityisa ipilisi yetanki ngaloo mihla ungafi. Ngaloo mihla uyoziphosta kwi-10th floor building. Uyobetha ngezandla, wophuka intamo, uphuka ispinal cord ungafi. Because uThixo uzake ngelo xesha ake akumise kancinci ukufa. Ave kubhlungu ke uthi uzama ukufa ungafi. Ngaloo mihla abantu bazothi bekhala ukufa bangakufumani. Lungisa indaba yakho noYesu khona ngoku. Time is running out. Zitya abantu kufanele siyivala nje abatywina sigqibe namaxilongo ngoku sithandaza. Kufanele sivale ngoku apha emaxilongweni. Zidla abantu. Kabuhlungu. Abantu sibaqoqotha, sibaqononondisa. Kabuhlungu. Kabuhlungu. Okay, masibuye. Kukuvuthelwe ele6 itywina. Yintoni ixilongo simaxilongo ngenene? Xa kuvuthelwa ele6 kukhona into ekuthiwa xa ibizwa Euphrates River. Banibiza kakuhle lamagama kanibhide kaze ndistudy shap. Kodwa eligama listrongo. Kodwa le Euphrates River ngumlambo ophakathi kweEden. Lo mlambo Eden leya isuka pha kuGenesis. So lo mlambo elixilongo lizawuvuthelwa leyo khala pha. Xa likhala pha kuzawuphuma ingilosi pha ezithile sika Satan. Zifike ezingilosi zibulala pha zichaba. In fact zifike phezulu komhlaba zidestroy abantu. Siye bantwini. Ngoba kunzima ngaloo maxesha. Xilongo number 7 livuthelwe. IBhayibhile ithi xa livuthelwa elo xilongo le7 kuzawurelease worship ezulwini. And in heaven they will release a worship. Why be release worship? So be release worship so be sipha. Siyahluma. So be sipha. Si release worship. Why we are releasing the worship? It's because uSatan ixesha lakhe emhlabeni so be simbalela ixesha. So be sesithi kwethini. So be senje nje ke ngo. Because kula 7 years obe nikwe igunya lonke ne. So, kwelixilongo le7 we release the worship in heaven. Why? Because simpalela uSatan ixesha loba ixesha lakho, your time now Satan ushekelwe ngo3.5 years. Ubugqibe yonke lo nonsense yenza phezulu komhlaba. Siyeza sizawubusa lo mhlaba. Athi ahlabela izawuvela emafini ithwele imiqhele. Sizawubusa kulo mhlaba. Our time is coming. That time we'll be preparing for the second coming of Jesus Christ. Lapho sizawubuya naye egibela ihashe elimhlophe. And sizawubuya nathi sigibela wethu amahashe. We'll be singing Hosanna, hallelujah. So kwalixilongo le7 sabe senje nje simbalela ba we will live in this earth without you. We will live in this earth ngoba iBhayibhile ithi lalethu ihlaba lalikaThixo ihlabathi lenzaliseko yalo. Elihlabathi alibhilongi kuSathana, libhilonga kuThixo lenzaliseko yalo. So kwalixilongo sizobe sime noYesu
sengathi sibeka semnyango wasekhaya sibala ixesha. Time is ticking for you. Ixesha lakho liyaphela emhlabeni. We are coming to reign. Lapho xa sesiphethe umhlaba, iingilosi sobe hlala nazo. Lapho ingonyama izobe ibona umuntu ingaboni into yodliwa. Lapho inyoka sobe hlala nazo. Awu Nkosi yami, ilizwe libuyiswe back to the original plan of God, which is the Eden. The Eden, the new Eden is loading. The new Eden is loading. The new Eden is loading. La plan kaThixo wayenayo emaphakadeni ndathi phezu komhlaba ndizomane ndisehla ndiyavisitha. It's loading. The time has come. Ixesha lisondele. Elo xesha lisondele. The millennial kingdom is at hand. Lapho sizawuhlala nenyoka. Lapho sizawudla amaphilo amakhulu. Lapho kufa kungasekho. Lapho inyama zingasekho. Lapho kukhala kungasekho. Usathane emotshiwe wayofakwa emgadini iminyaka 8,000. The time of the devil will come, will cast him down. So sobe sibale xa kuvuthela licilongo sobe sibale. Ugqibalini sathi le nonsense uyenza phezu kwabantu bakaThixo. Sifuna ubuya. We are coming. We'll come once again. Shumayela kubo. Sizobaxelela uYesu usaphila. Sizobaxelela uYesu usenamandla. Sizobaxelela uYesu usakhulula. Sizobaxelela kulo wafayo, kulo walinyazwayo, kulo wahlatywa, kulo waqunyuzwayo, wahlatyelwa tyala, wahlatyelwa siphambeko. uYesu, uYesu uyaphila, uyaphila. We'll come to rule. We'll come. Asituphangela ngelo xesha. Sabe singasaphangeli. Sabe singasaneqi belungu. We'll come to rule this earth. That time is coming. Sangalivuthelwa leli xilongo. Sabe sesibala kwethini. Ubugqiba nini Satan? We are coming. We are coming. We are coming back. Asibeke nyawo sithandaze. Asibeke nyawo sithandaze baba, siyathandaza. Awu sibeke nyawo sithandaze bakholwa. Ngegama lenkosi yethu Jesu. Asibeke nyawo sithandaze. Yebo. Yebo. Siyabulala. Hallelujah. Hallelujah. Bayatha mhlakazi. Hallelujah. Ungcwele. Ulungile. Ufanelwe ludumo. Ufanelwe imbeko. Bayatha. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Oh, we love you, Jesus. We love you, Moya Itwele. We love you. You are worthy to be praised. You are worthy. You are worthy.
Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Sivala amehlo. Thank you, Jesus. Sivala amehlo wethu. Sikumoya othandaza. Sikumoya othandaza. Ufuna uthandaza nomuntu namhlanje. Uthi lo muntu ndiyazivela enhlizweni yami ukuba kweli bandla lizawuthathwa zikhona izinto ezingumcelimngeni apha kuyo ezinokwenza ndingaqhwili. Lola isandla sakho kuloo ndawo kuyo. Ndifuna ukunika umthandazo, umuntu ovumayo othi kweli bandla lingcwele lizawuqhwilwa. Andiziboni ndixhwileka, kunezinto ezingumcelimngeni ezindohlula, kodwa Jesu namhlanje eda impilo yakho. Lola isandla sakho uze ngaphambili. Siyathandaza, sesiyathandaza bathandekayo. Oh, thank you Jesus. Siyathandaza bathandekayo. The time is running. Uyabuya, uyabuya Yesu. Thank you Jesus. Lola isandla phezulu. Siyathandaza. Thank you Lord. Thethela amazwi omfeni bami uthi Nkosi Yesu ndiyabulela ukuba ndingekafi eda impilo yami. Ndiyakwamkela Yesu, ndiyavuma ukuba ndingumoni phambi kobuso bakho. Nkosi Yesu, ndiyakwamkela. Ngena enhlizweni yami, ngena ebomini bami, ngegama likaYesu waseNazaretha. Nkosi Yesu, ngena ngaphakathi, ubuhlamba ubomi bami, uhlamba inhliziyo yami, ngegama likaJesu waseNazaretha, ngegama likaYesu waseNazaretha. Cela ke sithandaze baba, siyabulela ngegama lenkosi yethu Jesu. Baba, siyabonga nabantwana bakho esiza kuwe. Thixo wethu onamandla bazibona bevuma izenzo zabo ngegama lenkosi yethu Jesu. Baba, siyathandaza ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Father, we thank you. Father, we thank you. Thank you Jesus. Thank you. Thank you Lord. Salibuya ilibo lethu, oh,